Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Sugianto. Untuk kali ini kita akan upgrade ini. Ini ada Asus X441U. Sebenarnya nggak mau portable ya. Tampil, cuman tidak mau portable. Nah, kebetulan juga yang punya mau upgrade sekalian SSD dengan memori. Terus ada juga kendala ini di laptopnya, kalau digerak goyang sedikit katanya mati. Nah, seperti ini mati. Jadi kalau posisi digerakkan kadang-kadang mati sendiri tanpa charger, padahal kondisi baterainya masih bagus. Jadi kita akan coba nanti ganti harddisknya, ganti SSD, upgrade memori dengan kemungkinan soket baterainya atau mungkin baterainya yang error ini ya. Jadi kalau digerak sedikit mati ya. Oke, kita langsung buka aja. Bautnya posisi di belakang ini ya, khusus di belakang semua. Ada beberapa baut khusus Asus X441 ya. Posisi bautnya panjang agaknya, jadi tidak seberapa umum. Jadi kalau mau nyopot hati-hati, maksudnya mencari baut yang sepanjang ini sulit ya. Tapi kalau mungkin khusus di tempat perlaptopan ya banyak. Tapi kalau mungkin mencoba mengupgrade sendiri atau hati-hati bautnya, nyarinya susah. Ya, bongkar dulu. Jadi kendala di gak mau booting, tapi orangnya sekalian minta upgrade ke SSD, masih segel ini posisi. Ya, ini masih segel, ada bautnya di sini. Segel, belum pernah dibongkar. Ini untuk panjangnya baut juga perlu diperhatikan. Panjangnya lebih kurang sama ya. Kalau mungkin panjangnya berbeda, hati-hati waktu pasang ulang ya. Ini sama ini kebetulan. Ini kalau panjangnya berbeda, hati-hati. Terus waktu buka ini ya, ini juga hati-hati. Jangan sampai terlalu lebar bukanya. Ini ada fleksibel yang terbatas. Kalau buka seperti ini usahakan jangan pakai plastik tipis, atau pakai sisa ATM ya bisa juga. Ini saya kebetulan kuku saya panjang, nggak perlu ya. Nah, buka ininya ini hati-hati. Ini ada fleksibel yang terbatas, jadi jangan langsung diangkat ke atas. Nanti soketnya biasanya lepas atau meredel ya, meredel. Bahasa Indonesianya apa? Meredel. Nah, ini satu. Dua. Ini juga nanti permintaannya user.
datanya di backup harddisknya ya. Coba lepas dulu. Ini ada isolasi yang nutup masalahnya. Isolasinya dibuka dulu. Nah, otomatis soketnya juga kebuka. Kita tarik. Nah, seperti ini. Jadi waktu buka ini hati-hati ya. Ini kan ada soket, kuncian soketnya. Jangan sampai dibuka 90 derajat. Jadi dilihat dulu, jangan sampai soketnya rusak. Kita bersihkan sedikit sambil kita cek. Wah, debunya lumayan ini. Ya, kelihatan debu kipas. Kita dekat lagi zoom ya. Banyak sekali. Tebel. Lihat sisanya. Lihat. Lebih sempurna pakai penyedotnya. Posisi speakernya masih bagus. Ini posisi memori di bawah sini ya. Nggak tahu bisa ditambah apa enggak, saya juga belum tahu persis. Jadi harus bongkar total sampai ke bawah ini. Yang penting dibongkar baru kita tahu posisi memorinya bisa ditambah apa enggak. Ini ada soket baterai. Soket baterainya sininya langsung ya. Tapi kok seperti tadi, kalau digoyang sedikit mati. Kita coba bersihkan nanti. Kita copot dulu soket-soket yang udah kita copot harddisknya. Kita cek sentinelnya. Nah, dari awal, dari orangnya, awalnya sistemnya ada, tapi kok tiba-tiba nggak mau portable. Ini ada baut yang kalah. Ini baut, ini satu kalah, nggak bisa dicopot kalau saya tekan. Nah, baru bisa ini. Kita copot harddisknya. Ini harddisknya 1 TB. Terus di bawahnya 1 TB. Kita cek sentinel harddisknya dulu berapa persen.